Bah, boru aha ho ito? Eh? Maksudna? Maksudhu kenalan jo hita ito. Ale leleng au jomblo puang. Ale leleng au ndang marhallet. Songon na bagak do hubereng ho. Boru aha ma ho ito? Asing do hubereng baoa na sadong. Ai na Tarakan do ho? Daong ito, mahua ho roha. Maksudhu, ai sek roha rupangku puang. Boasa mangido kenalan ho? Ai biasa jolma molo ibereng iba lari do, on daong, iajak kenalan. Anggo au mardongan ito, ndang mamereng rupa au, mamereng roha do. Cantik dari dalam itu yang kulihat. Jadi molo hubereng burju do ho ito. Olo do ho gabe hallethu? Gabe maila-ila au ito. Ah, olo, au pe nga leleng au jomblo ito. Yes! Fix, marhallet hita kan? Olo ito, fix. Berarti boi hita merayahon tanggal jadianta on. Beta ma mangan hita. Alai ho mambayari da. Tuhor dohot bajungku, sipatungku da. Ale leleng ndang marganti puang. Eh, si Roja non, mokondo do hape. Ege, nasib on. Lak begu pe menolak cintaku.